chwng TSF khai phaijak conference wngkha khai kami amchaio school math rogo saya tangwi TSF khe chwng conference ma khaio. Ar tini Khowai district ni kaisa freshers, kaisa town hall o bwswk mwchang rwui, bwswk naithothok khlaiwi, balloon khachiui, banner riui, naithothok khlaiwi, tini oro freshers khlai mankha, mo bwswk tongthokni kok, bwswk kwpal kahamni kok, sai bolai bo bolai paiya. Aboni bagwino takhurok bukhurok, bwskango trim phai tongo, norok nukkhana, ang miya trim ni kaisa chithi rimani, karon mo bo bisi kwtal chini dophani, mono chwng lamjaknani bagwi khatung khajak naijak tabukni simino. Aboni bagwi 21 tarikni horo chwng trim bisi kwtalno lamsogo. O lamsokmani bagwi tini dino 22 tarikgo bisi kwtalo chwng office rok khologwi rikha khai, college rok, school rok khologwi khai, chini dophani borok rok, swrwngnai rok, swrwngnai jwk rok, officer rok, kormochari rok office o thangwi maya. Aboni bagwino jotono no, joto minister, opposition leader, Congress ni leader rokno miya ang kok tong swikha, norok nukkhana ang Facebook o ang ri rimani. Hingke ang kha khlaio, bwskangni salo chwng suti manani, chini borok gwnang Minister Animesh Debbarma, chwng bono ma bolaio, bo chini o trim sutini bagwi bo cabinet meeting o bo omono tisamani ang kha khlaio, ebong bo bai bo kok salaikha, hingke khai oro birodhi dol bo o trim no sorbo sommoti korme jahate khe Bidhan Sabha bo omono pass khlai lainani bagwi bo chwng birodhi dol bai ang ya kok salaikha, Mister Jiten Chowdhury bai kok salaikha, Sudip Rai Barman bai bo ang kok salaikha, borok omono twi borokni khorang borok tisanai Bidhan Sabha o ang kha khlaio je chini dophani choba omtwi kwrwk kwrwk khaiwi chwng bubagrani twi thang bai khaiwi chwng bwskangno agugwi ma thangnai. Kwbangma borok sao, Greater Tipraland, Tipra Mothani ojamarok, MLA, montrirok, bubagra probu thangnai, kengkainai kwbangma wngkha. Kintu borok saimaya, chini bubagra tamo samung tangwi tong, bising bising tamo samung tangwi tong, abo saimaya, salsa boni bwthai Tiprasarokno mannai, Tiprasarokni hamkrai bubagrani twino phainai, o kokno no chwng poito manna rwnai. Tai takhurok bukhurok, tini sariko tei kaisa panda tongo, Manipuri rokni Ras, Gaurnagaro, belai kotor khe boni panda wngnai, aro bo ano inaugurator hisabe borok phunukha. Oboni karwi tei kaisa ani panda tongo, ang aro thanani bagwino ang o pandano belai khe tongwi nainani hinwi tongmani, panda tongmani bagwi ang norokno yakarwi ma thangnai, belai khasising ma tongnai norokno, norokni panda belai khe naithok wngthung, norok kaham tongdi, norok o swngcharni chakri wngwi chwngwi tongdi, norokni bobisot kaham wngthung, omono naio, aswk sawino ahai ahai.